Shvngbe kaq svng pà mvrá RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nvm chv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 5 tut 43 ciq kèní 48 ciq høq íe. Ngànshà kaq shúngshì rà we. Nà tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì nø nà nvng ngànshà gǿ kaq shèngōshì wa yà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni namaq nvng ngànshà rì svng èshúngshìnøng namaq kaq vré dvki ra vsvng dvpvt vjú èrøtnanøng. Namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpè angcèrì èí lúngnønge. Kadø íe wani gvrayí angnv̀m nø svng mvgv́mrì svng gø svng shvlárì svng gø dvshà ràò nø shø gø døngmvnrì nvng mvdøng mvmvnrì svng dvchá dvzaqòe. Namaq nø namaq svng shúngshì rarì kaq wa èshúngshìnøng kvt nø zibè pà gø mèv́lānøng. Kuyagúngrì gø wedø nø wáshì we mví ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shvwíshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́npà èwànønge. Wv́ngzàrì gø wedø nø wàò we mví ma. Wedø í rvtnø muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀mgøm tétøng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm tétøng ràe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.